Azul, azul, ansuf yes-wen, u ansuf yes-kent ɣer srid akini seg Tizi Wezzu. Akka tettwalim, aql-aɣ i tlemmast n temdint, tecbeḥ Tizi Wezzu. Tura kan i tɛedda la marche i tlemmast-inna, ur neẓri ara anwa ixedmen la marche akini. Mbeɛd ad d-nawi fell-as, ad nḥewwes, nebɣa kan ad wen-d-nqeddem kra isallen ass-akini ɣef ayen d-iḍerrun dagini di Tizi Wezzu, ladɣa leqdic n terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Aql-aken i Tizi Wezzu srid, akka tettwalim, llan isigna, d asemmiḍ ciṭuḥ, yella kra n usemmiḍ, mais ma yella yiṭij, yetteffeɣ-d yiṭij i tikkelt ar tayeḍ, akka tettwalim. Donc, ma nuɣal-d tura ɣer la revue de presse, la revue de presse ass-akini, ma tebɣam ad d-nawi akka d-yewwi Le Buteur. Azul fell-awen akk wid i d-ikecmen yid-neɣ dihin le Top Chat, ttwaliɣ aql-aken i 12 yid-wen. Akka tettwalim Le Buteur yettitri-d, le titre-ines, le titre on y croit, steqsan-d Ḥemrun, Ḥemrun affiche la couleur, akka t-id-tettwalim dagini. Zerdan, Derradji, Ben Sayah, la nouvelle force de frappe, tout pour récupérer Ben Cherifa. Voilà, Boulahia d'attaque, voilà. Benouh, on ira à Sétif pour gagner. Ɛla ḥsab akka i t-id-nnan dagini Le Buteur i ten-id-isteqsan dans des entretiens yid-sen. Ad d-nini kan ass-akini ara tuɣal terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel ɣer les entraînements. Donc, voilà, tuɣal les entraînements. Mbeɛd timlilit i d-yellan contre Belɛebbas, i teẓram, terbeḥ-itt sin yiswiyen ɣer ulac. Donc, la JSK, elle reprend les entraînements. Voilà, dans la perspective, ad temlil d Sṭif ass n 15 akkin i meɣres deg unnar n 8 may, Maggu 45, d yiwen n lestad lɛali, d yiwen n lestad i tḥemmel la JSK, ideg i trebbeḥ la JSK. Balak c'est l'occasion bac ad d-terbeḥ dinna. D acu kan, tamezwarut, llan kra imuraren ur d-banen ara di temlilit iɛeddan ad d-uɣalen, wakken i d Ɛeddadi, i yeǧǧa-t Zelfani bac ad ireyyeḥ ciṭuḥ, axaṭer mi yebda le championnat netta ileɛɛeb, donc ad yessuflu ciṭuḥ. Diɣenni, Buleḥya yellan blessé, imahat ad d-yuɣal. D acu i yellan d aɣbel, imahat Saɛdu, Saɛdu yeblisin, mazal ur iban ara lḥal-is amek exactement. Llan kra n yisallen i d-yeqqaren belli imahat la blessure-ines ce n'est pas aussi grave, u ad d-yuɣal s lɛejlan, d ayen i s-nettmenni, nettmenni-as ḥellu s lɛejlan, bien sûr. Yella diɣenni Lṭubal, ula d netta diɣenni d aɣbel, d aɣbel, ad d-yuɣal, ncallah ur yettɛeṭṭil ara, ad d-yuɣal, surtout deg winat akini, donc tura mazal-d acḥal temliyin, tesɛa temliyin neɣ acḥal i d-mazal, ilaq la JSK ad tesɛu l'effectif-ines au complet. Donc, wagi d awal kan i nebɣa ad t-id-nawi ɣef la JSK, ayen yeɛnan addal dima dagini di tmurt n Lezzayer, ayen i d-yerran iɣeblan imahat, tamezwarut di la région-nneɣ dagini i tmurt n Leqbayel, d lḥala n le MOB Béjaïa, neɣ Berbère, akken s-qqaren wiyiḍ, attan deg umkan wis aneggaru, deg umkan aneggaru i la Ligue 2. Tezmer ad teɣli ɣer d akessar, imi nettat, attan nettat d lḥerrac, c'est malheureux. Ama d lebɣi, ma yella wid ara iɛiwnen, ad ɛiwnen tarbaɛt akkenni, bac ad d-taẓ ar zdat, ad tsellek iman-is di la relégation. Le MOB, ula d nettat, c'est une bonne équipe pour la Kabylie. Nettat akked la JSM Bǧaya diɣenni, ula d nettat la JSM Bǧaya attan deg umkan wis 14, ula d nettat il risque grand ad ikukru yiwen, imahat ad ṣubbent ɣer weḥric nniḍen. Ayakini yettxewwif, bien sûr. Ay aɣbel diɣenni i d-yeffɣen ass-akini di la presse, i d-tewwi surtout La Dépêche de Kabylie. Yella waḍu, c'est difficile bac ad awen-id-qeddmeɣ ayen-at. Imahat d tamsalt n Iɛeẓẓugen, la JS Azazga. La JS Azazga, akka t-id-yekteb dakini, akken teẓram attan di l'interrégion. Yezmer lḥal ad tuɣal ɣer, ɛla ḥsab akka t-id-yenna dakini La Dépêche de Kabylie, yezmer lḥal ad tuɣal ɣer, amek i s-qqaren, ad tuɣal ɣer la régionale. Voilà. Voilà, akka t-id-ketben dakini. Voilà, surfet-iyi. Yezmer lḥal, voilà. Akka t-id-ketben dakini, nnan-ak la JS Azazga met un pied en régionale 1. Voilà, yella waḍu, donc ça me dérange un petit peu. Twalam dakini, le MOB, s'il faut, kuyat dakini wwin-d awal fell-as. Le MOB, neḍmeɛ, yeɛni, les lanternes rouges de la Ligue 2. Neḍmeɛ, imahat, ad tsellek iman-is, ma yella wamek, xas akkenni, akken qqaren, les carottes sont presque cuites, voilà. Wakini, surfet-iyi ma yella yella waḍu, donc ça me dérange un petit peu, bac ad d-fkeɣ isallen akken ilaq, mais la vie-agi, bɣiɣ ad wen-id-sekneɣ la vie-agi-nni, voilà. Ad nuɣal tura ɣer kra isallen nniḍen yeɛnan l'international. Il y a un problème, voilà, qui me dérange beaucoup. Donc, ad nuɣal ɣer isallen n tmurt, isallen n tmurt i d-yewwin tamezwarut, tamsalt n coronavirus. Akken teẓram tamsalt-agi hedren cwiya di lḥukuma. Le son. Donc, hedren cwiya di lḥukuma, coronavirus, anda, ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen, le président tmurt, Abdelmadjid Tebboune, yenna-d, yumeṛ bac akkenni ad reportin les manifestations internationales di tmurt n Lezzayer, au besoin, i d-yenna, u diɣenni programmer les rendez-vous sportifs à huis clos. À huis clos, ɛla ḥsab-is, donc, au besoin, i t-id-yexdem, akkagi i t-id-tewwi l'agence AFS, voilà. Ad d-nini kan, di Fransa, yeffeɣ-d lameṛ belli il est interdit, donc, des regroupements de plus de 1000 personnes. Voilà, u d timeɣriwin timeqqranin ad tent-ḥebsen. Voilà, ɛla ǧal coronavirus akkenni yewwten surtout tamurt n Ṭṭelyan. Donc, voilà, c'est wikini i d les éléments i d-newwi, d akini deg winat, di Tizi Uzzu, llan tlata imuḍan i suspectin belli helken coronavirus akkenni, meɛna les analyses i ceyyɛen l'Institut Pasteur à Lezzayer uɣalen-d nnan-d ur ten-yuɣ wara. U finalement, ɛla ḥsab La Dépêche de Kabylie, nnan-ak, i d-yessitin le CH n Tizi Uzzu, nnan-d belli serrḥen-asen ad uɣalen ar yexxamen-nsen, sin tɣiwant n Tizi n Tlata, neɣ akk Tizi n Tlata akk-ya, ma d yiwen n Tagmunt Ukerruc, donc serrḥen-asen ad uɣalen ɣer yexxamen-nsen, ar imawlan-nsen. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad d-nawi peut-être ɣef, La prochaine édition, la quatrième édition du cross Bachir Belkacem di tɣiwant n Ayt Buɛeddu. Wi bɣan ad yekki, ilaq ad iheggi iman-is, xaṭer ayakini ad d-yili ass n 21 meɣres, ass n 21 n meɣres 2020, di ɣef 8 uzgen, ilaq ad yenskri win yebɣan ad d-yekki ɣef aya. Donc, voilà, l'international tamezwarut ad d-nini kan, donc les demi-finales, la Ligue 1, neɣ la Ligue des champions africains, ad tili gar le Wydad de Casablanca, Zamalek, Raja de Casablanca akked Al-Ahli. Voilà, donc d wikini ara ileɛben la coupe, la Champions League africaine. Voilà, l'international, aṭas lehdur i yellan ussan akini ɣef Zinedine Zidane, bac akini imahat ad yeǧǧ le Real Madrid, bac ad iruḥ ad yuɣal d asleɣmay la Juventus de Turin, la Juve. Meɛna, ɛla ḥsab-is, ayen i d-wwin isallen fell-as n conférence de presse, yenna-d belli ayakini mazal ur d-iban ara ma ad d-yili neɣ xaṭi. Yenna-d kan, yenna-d d acu, yenna-ak yezmer lḥal kullec ad ibeddel, il a indirectement dit belli tout est possible. Voilà, c'est ça le professionnalisme. Voilà. D wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, d acu nniḍen ur d-iniɣ, nniɣ-awen, d asemmiḍ ciṭuḥ, llan isigna, llan isigna, mais ulac ageffur, d tafsut. Tura aql-aɣ i meɣres, d tafsut, d ad d-iwet ciṭuḥ ugeffur, da xaṭi. Ad smektiɣ kan la journée i d-iteddun, ass n 15 meɣres akini. Ad temlil Constantine akked Biskra, Ɛin Mlila akked Nnahd, Muludya Lezzayer contre Magra, la JSS contre Kaba, l'USMA contre l'MCO, l'ES Sétif contre la JSK, l'USM Belɛebbas contre l'AS Uclef, le CRB contre le PAC. C'est une journée cwiya favorable pour la JSK akked Lmuludya n Lezzayer. Mačči la JSK, bɣiɣ ad d-iniɣ, contre le, favorable i Lmuludya n Lezzayer, parce que ad testeqbel Magra, Magra teḍɛef aṭas. Donc, nettat, ça va. Ma d CRB, ad temlil PAC. Elle risque, hein, elle risque c'est plus. JSK diɣenni akked l'ESS ad terzu ar Sṭif. Neḍmeɛ ad d-terbeḥ dinna, xaṭer la JSK trebbeḥ-d di Sṭif normalement, txeddem de bons résultats dinna. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ di tṣebḥit akini, d akini, srid si Tizi Uzzu. Ma yella kra i nettu, ad d-nuɣal tameddit ɣur-s, d acu nniḍen, balak, voilà, c'est ça l'essentiel i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ di tṣebḥit akini. Surfet-iyi. Voilà. Aql-aɣ i tesqamect, aql-i tesqamect, tasqamect, deg qqaren tasqamect, nekkni nesɛa, nniɣ-awen-id iḍelli, nesɛa yiwen umkan di taddart, qqaren-as tasqamect, akka d lɛali, nettwali akk tudrin ar d akessar, qqaren-as tasqamect. Tura imi aql-i temdint, sɛiɣ tasqamect-inu dakini, ttwaliɣ Tizi Uzzu, akka tt-id-twalam, ar dakini. Donc, ça fait plaisir de vous partager, Inès, de vous partager la vidéo yakini, awen-iniɣ kan, qqimet-d yid-neɣ tameddit, ɣef 9 d asawen. Ad d-nawi isallen nniḍen, ad d-nqeṣṣer yid-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Iḍelli d la journée internationale de la femme, sawlent-d tulawin i d-isawlen, tanemmirt-nsent, tessawel-d diɣen, ceyyɛeɣ-d un message Dihya, akka ciṭuḥ, Ad ten-id-nesdukkel les messages-agi, ad teslem d acu i d-qqarent tulawin ɣef le football, ɣef la JSK, ad wen-d-nesdukkel les messages-nsent. Ad sent-iniɣ kan tameɣra tamerbuḥt fell-akent, ncallah ad taẓemt deg izerfan-nkent, akken nekkni diɣen, ula d nekkni, izerfan-nneɣ, tettwalim d acu i d-itteffɣen, agdud n Lezzayer itteffeɣ-d mkul ass n lǧemɛa ɣef izerfan, d acu i d-itteffɣen, ur tteffɣen ara ɣef uɣrum kan akka kan. Izerfan, izerfan ɣelben, ɣelben aɣrum. Voilà, ticki tḍemneḍ izerfan-ik, xas tensiḍ mebla imensi, ulac fell-as. C'est très important, ayakini. Donc, imi d-ṭṭfeɣ wakini akkagi, parce que sinon ad teslem i ṣṣut, ṣṣut diri-t akkagi. Donc, akkagi, bac ad teslem i ṣṣut i t-id-ṭṭfeɣ akkagi. D waki i d les moyens i nesɛa bac ad neqqim yid-wen. Ad wen-iniɣ kan, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ tameddit ihi ɣef 9 d asawen. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, tzemrem ad d-tessiwlem diɣenni deg uzal, ad d-tawim ṛṛay-nwen ɣef point de situation, la JSK d wayen nniḍen. Ad ken-id-nenregistré, tanemmirt-nwen, ar tufat, ar tameddit, azul akkit wid i d-iceyyɛen le message dihin ar Top Chat. Mačči d yiwen ad t-id-ɣreɣ, yettruḥ le message-nni, voilà, yettruḥ le message. Anwa yella? Ḥsen Ḥemmudi, Idir Buɛlam, Racid Awari, anwa nniḍen, imezwura akkit taki, Akli Ǧudad, Akli, Muḥend Akli, tanemmirt-nwen merra, Ḥeddad Yusef, Masinisa Hican, Muḥemmed Laɣi, Racid Hewwari, Karim Kirat, Ḥsen Ḥemmudi, Idir Buɛam, Racid Hewwari, Sam, tanemmirt-nwen, bonne journée, u yankwi ttmenniɣ-awen ass amerbuḥ, ttmenniɣ-awen une très bonne journée. Ma yella kra akka spécial-nneɣ, truḥut-d ar Kabylie News Télévision, ad t-id-tafem daki, surtout i Tizi Uzzu ma yeḍra-d kra. Ah, ttuɣ ur d-nniɣ ara yiwet lḥaǧa, yeḍra-d di tṣebḥit akini yiwen, un accident di tama n Cɛufa. Les excès de vitesse, snat tkeṛyusin i yemyewwaten, ncallah kan ad yili selken wid yellan daxel-nsent, voilà, ad fakeɣ s lexbar akini, cwiya yuqmen, mais lexbarat, nekkni d taki lḥirfa-nneɣ, d lexbarat, nettawi-d lexbarat, nettawi-d isallen, voilà. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ tameddit ma yebɣa Rebbi, ar tufat.